Tinira. Puta mo, labas yan, oy. Bading. Di ba labas yun? Manuel. Manuel. Nakapangalagi. Cyrus. Baguio. Lolo mo. Lolo mo, Charing. Tinira. Charing. Bading. Ortus. MPP. Butiking Pasay. Pinasakay Cyrus. Baguio. Benga. Cyrus Baguio. Ako ni JJ. Binan. Butiking Pasay. Pinasa kay Gago. Gago. Pinasa kay JJ. JJ! Wala. Nakuha ni Cyrus. Si Cyrus, bali-bali. Ay, sa ang buto-buto. From Cyrus, pas na butiking Pasay. Butiking Pasay. Oy. JJ, kinamang sentrohan si Gago. Bading. Bading, nakuha ni Gago. Gago. Kapot. Gago. Yung Gago tinira. Yung from Cyrus Baguio. Pinasa kay Pasay. Pasay ulit kay Baguio. Benga. Alam sa plus. Score boy, score. Ang score ay 7. Natin sa inyo ng banana ketchup. Bading. Nakuha ni Baguio. Baguio. Binira, libre. Benga. Isa na lang ako. Bading. Nakuha ni Gago. May rebol sa paa. Binibol sa paa. Cyrus Baguio. Baguio. Wala. Nakuha ni Bading. Bading. Pero kay Gago talaga. Bita. Kay Gago. Pinakay Bading. Pinakay Gago. Pinulod kay Baboy. Pasa kay Butiking Pasay. Butiking Pasay. Pasto Baboy. Baboy, tinira, wala. Bading. Bading kasi. Cyrus Baguio. Binagyo na. Benga. Tapos na boy. Online ang laban. Atin sa inyo. Baboy. Pasto Butiking Pasay. Pasto Gago. Gago, kay JJ Moro. Ito puro 3 points. Dag. Oh! Nagagawa si Bading at si Gago. Gago. Butiking Pasay. Pasto Baboy. Pasto Cyrus Baguio. Baguio. Libre. Nakuha ni JJ Moro. Wala. JJ Moro. Moro talaga. Bading. Basto Gago. Baguio. Libre na naman. Si Baguio. Ano pinasa kay Butiking Pasay. Butiking Pasay. Wala. Bading. Pinasa kay Moro. JJ Moro. Naghanap na papasahan. Tira mo na yan. Moro ka naman. Nakiwan. Ay, Bading. Baboy. Bading talaga. Binatukan ng baboy. Bading. Binatukan ng baboy. Bilis, naka-record kayo. Baguio. Pang-freestyle yung move, Sir Nebulous to eh. Pasto Butiking Pasay. Baguio. Wala. Bading. JJ Moro. Benga. JJ Moro. Yun, Moro talaga. Kalapati. Ng Kalapati, ang memek na lalaban. Butiking Pasay for the two. Pasay talaga. Nakuha ni Pasay. Wala. Baboy. Magalang baboy. Nasa Manila. Ay ka na, Baguio. Ang next game, Team Bulilak versus Team Ba. Butiking Pasay. Tapos, Bading ulit. Gago. Pasok JJ Moro. Nakuha ni JJ Moro. Pinasa kay Bading. Nakuha ni Gago. Ay, wala ka na. Huli na yung ball na. Papalakpakan mga audience. Gago. Bading. Bading talaga.
Bagyo. Ayun, baboy. Bagyo. Papasa kay Puting Pasay. Bagyo. Bagyo! Ang naglas! Bagyo. 4-2. Last. Nakuha ni... Ultan lang ba? Ang aso, natatakot. Ang aso. The baby face. The baby face assassin. A-Drip! Nakuha ni A-Drip. The baby face assassin. Oh, next! Oh, yate. Gago. Popo ka pa rin. Gago, the baby face. Uy, Drip, ano mo dyan? Uling Pasay for the Uling Pasay. two. Yun! Bading. Bading. Nadila pa si Nahuli ni Bagyo. Bagyo na Melea. Bagyo. Nanguhuli ni Bagyo. Ang lakas mo. Spotlight. Diyos. Bagyo, nag-team drops naman yun. Ganda nun. Last. Nakuha ni Gago. Ang score. Gago pa sa kay Bading. Gago na naman. Bading na naman. Bading. Wala. Pastong butik yung Butik yung Pasay. Pasay. Ang galing! Close up. Close up.